Kijk, stop net. Kijk. Die ding moet nu op die close cam komen. Wil waar dat ik nog gezien. Lijkt die niet zo'n vader bij Jezus. Die wari word wie rap god. Zie mij wachten aan samen in die rap dog. Anu many get dog, kip dog. We ain't into it dog. Nee, ik moest die man gecompeerd met die man. I shouldn't have done this, bro. Jy is hele groot manne wat maar so lyrical is. Gaan nou seker in julle se broek en kak neem met ek die ding vang nie. Manne, gaan weer wat die reactions opkom. Julle is vol drama kou. Gaan kyk groot manne se reactions. Gaan nou Mr. Keiser. Jou soek en kry. Claim is real to the core, but jy geen tel jy so computer sy. Oh, nou sien ek. Claim jy is real, maar jy gee intel. Dis 'n computer jy. Hy's clever daai bro. Ek sê manne wat sê man kan nie react nie. Wat sê hulle nou ah? Jy gaan nou my niks weer sê nie. Hey you guys, welcome back to Robrin Reacts my mense. If you new here, make sure to subscribe, leave a like and definitely turn on that post notification man. Kykie man, eerstens wil ek vandag vir julle sê. Ahoy man, vandag doen ons 'n different type of video my mense. 'n Benjamin YTTG versus 'n Ethan Stools freestyles. Verstaan nie? Die ene sin is op 'n Sondag en die ene sin is op 'n Vrydag. So, kom ons kyk my bro, wie se freestyles gaan die ngasse klink man, verstaan nie? En kyk hier, ons het die close cam ook hierso by ons. Die close cam is hierso. So, ja man, dat ek nog baie praat die mense. Ons hol eerste in a Benjamin YTTG freestyle number 1 and then we're gonna go to a Ethan Stools freestyle Fridays number 1, verstaan nie? Ek sien mamma net 2 uit, so wie ek die ding die hardste op die number uit die Kaap uit of uit die Eastern Cape uit die Western Cape uit of uit die Eastern Cape uit, you get me? So Benjamin YTTG represent same time vir julle Wes-Kaapenare man. Maar dan gaan we zo van jullie voelen is dat voel nee man. Die man represent die vir ons hier. Wel ek begin hier so man, sien. Men just get it man. Oh yeah. Yeah. Oké, maar rasta. Essa. E como? Oh yeah. Freestyle sandwich. Jalla. Yeah. Die beste Bernardine, daar is evidence. Flow sporen likken, nobody better than Benjamin. Ja, ik trek is dope, maar een nieuwe. Flow sporen likken, nobody better than. Oh yeah. Freestyle sandwich, bro. Yeah. Die beste Bernardine, daar is evidence. Flow sporen likken, nobody better than Benjamin. Ja, ik trek is dope, maar een nieuwe niet. Ik put effort in. Daar goed wat die mensen praten, daar is wat die mensen doen. Ja, wacht, pas op go Benjamin, relax go, wacht go. Die man sê elke trek is, hy hoef hier eens weer effort in te sit die. Maar hy is waar ek is aan met jou kom stem nie. As jy nie gaan effort in sit, dan gaan ek het hoor. Ek gaan hoor, hier is die effort in gesit, hier is een lei bezigheid. En dan gaan die song nie sê, verstaan nie. En die man sê ook, hy is die beste, daar is evidence. Van wat se evidence van praat die? Het hang af van wat jy praat, verstaan. Koos baie manne claim hulle is die beste. En dan is het soos, is die regtig die beste? Wie is die beste? Ek dink nie, daar is iemand wat die beste is, want ek weet nie, based op wat sê jy is die beste nie, verstaan nie? Van as jy gaan soos hy praat, dan is het soos, okay, kom ons compare die hele numbers, kom ons compare die consistency, kom ons compare die quality, ons moet eintlik iemand wat sê is die beste, compare en al die dinge is. Verstaan jy, en pull die audience. Verstaan jy wat ek sê? Maar wacht, kom ons luister, kom ons hoor gauw die ding man. Die beste Bernardine, daar is evidence. Flow sporen likken, nobody better than Benjamin. Ja, ik trek is dope, maar een nieuwe niet. Ik put effort in. Daar goed wat die mensen praten, daar is wat die mensen doen. Ja, ik bagen woorden koppen, alle vangen die. Simmers dat ze heeft me gemaakt, met die nog op bangen zien. Beste ripper in die plik, en daar zal die veranderen niet. Beste in die plik, als niemand anders zien. Come on, you can do it better than the eye. Nobody. You can do it better than the eye. Nobody. You can do it better than the. Wacht, wait. I'm against this hook, man. You see that hook?
Daar is die Everton hy ook dan gesit. We can do it better than the eye, nobody. We can do it better than the eye, nobody. Niemand die, ik denk dat is iemand niet. Hij maakt je nog mensen, hij doet niet die goed alleen naar. Hij traant met de voice dat hij is samen, maar hij ziet Tina niet. Wie is jij? Kan ze niet zien, alleen het vergeet Ali. Alweer. Praat nog maatje, voor mij kan zij niet touchen. Op mijn music kan zij niet slapen, je rijdt zij niet vaak. En zij kan me 7 Op mijn music, als zij niet slapen, raakt zij niet vaak. Op die mensen music. Is dat zo? Hij wil toch voor jullie vragen? Is dat zo? Kom eens luisteren. Kom eens luisteren, man. Wie is jij? Kan ze niet zien, alleen het vergeet Ali. Alweer. Praat nog maatje, voor mij kan zij niet touchen. Op mijn music kan zij niet slapen, je rijdt zij niet vaak. En zij kan me 7, ik kan me niet staan. Paas gaan over ik hoef en ik kan het vangen. Ik paard met een sirup, pap van mijn sweeter en honey. Ik ga niet op naar de game en ik weet Hij niet. zei hij paars gaan over zijn kop, ik kan het niet vangen. Ik kan vannig zeggen. Hij is daar ingesneakt. Hij ziet hij ding aankomen. Als oor zijn kop. Hij vangt hem niet. Van Valley, ik kan me stoppen naar die game en ik weet niet wie kan niet. Ik kom gelopen naar die game en ik hoef het te rannen. Damn, ja ik alleen voor mij is motivation. Op je top daar is een spot, niet is nooit placement. En je kop daar is mijn spot, ik weet de conversation. Op je blok, ik lust het lukt, ik heb mijn own invasion. Hey, ik ben de beste, ik kan mij niet trainen. Ik ga zitten niet te danken, zo het body jet. Die real one samen, je op tijd, verlaat die van mij niet. En allerlei goed is wat je draait, goed plan die van mij niet. You can do it better than the eye, nobody. Nobody. We can do it better than the eye. Oké, hij zijn naam. We can do it better than the eye. Oké, Raito. Wacht, Raito. Kijk mensen. Die was de eerste track van Benjamin's freestyles. So basically, this is track wat Benjamin voor het voor ons was in number 1. Toen ons gaan over hom versus met de Ethan Stolz. Zijn eerste. Die is Benjamin. Wacht, Benjamin Freestyle Sundays. En dan gaan we nog Ethan Stolz Freestyle Fridays check, man. Ons kijk, wat is de dag van die week? Is die naaste. Verstaan je? Kom eens al naar Ethan Stolz. Hij was, kijk je, hij was. Zelf in die comment section sê, voor wie gaan jullie op die challenge? Als je een YTTG fan of als je Ethan Stolz fan? Of na die video, dat komt change your stance. En jij wat YTTG fan geweest is, schrijf oor naar Ethan toe. En andersom. Nee, ons wordt maar dat is het geval. Ons kijk maar. Alles gaan we nog based off in muziek en hoe dat klinkt, verstaan je? Dat was een fun video en wacht man, hij is een YTTG, let's go to Ethan, my bro. Die is nou een Ethan Stolz Friday Freestyle episode 1. Jullie het ons nou gehoord hoe slaan Benji hij was op zijn freestyle, no? So kijk je. Kom eens kijken hoe slaan Ethan zei dat. Als je zo jullie, wat is een freestyle? Je het gevat aan het einde van elke freestyle. Zien zij. Soos nou is het nog 0 Benjamin YTTG en een 0 bij Ethan. So this is round 1 man. Kom eens kijken wat maakt round 1 man. Kijk wie wen voor round 1 man, verstaan je? Ethan Stolz. Yo. Salute ya. You see now. Wacht, sê zelf een meer in die comments aan. Nee. Hoe heet de better beat, man? Die beat slaan klaar van mij. Wacht, wait, hij heeft me klaar op mij, bro. Yo. Salute ya. Until you come back home to me, home to me. Yo. Salute. Come on, Ethan. Yo. Hulle gooi water, hulle gooi sand. Van Ethan Stolz is aan die brand. Ethan Stolz is aan die brand. Wat waar zo'n song, zit warm te lang. Like gewoon net ik werk aan een plan. Vier dit is... Doe jare, wacht. Hulle gooi water en hulle gooi sand. Van die bro is aan die brand. Wacht, laat ek een beetje water drink hier zo. Ach, wait man, hij klonk eens aan die brand, my bro. Jullie gaan alles gooien, ne? Salute ya. Pipi deur kwam. Yo. Hulle gooi water, hulle gooi sand.
Van eten zoals is aan die brand. Eten zoals is aan die brand. Maar waar is jouw zoon? Zit varend te lang. Lijkt gewoon dat ik werk aan een plan. Vier dit ons Bowie, noem maar hoe genoeg. Geef me die trofee, mijn sport gaan ik komen en maken. Ik ook in vereniging en wat wil grap, maar ik maak je het zokie. Oh bro, internet klaar gekom vir die top, my bro. Hij het klaar gekom, my bro. Kijk hier, hij het klaar gekom vir die top. Die hoor en hij mag een klaar zijn naam met een permanent kokie neerskryf. Kijk hier, is hip-hop. Maar bro, als hij weer een lijst opstel. Hij man kom skryf zijn naam met een permanent kokie. Daar, eerste, my bro. Nou, wil niks hoor. Je waar, joh. Waar, ik raad een stuk beet. Salute, ja. Yo. Alle gooi water, alle gooi zand. Van eten zoals is aan die brand. Eten zoals is aan die brand. Maar waar is jouw zoon? Zit varend te lang. Lijkt gewoon dat ik werk aan een plan. Vier dit ons Bowie, noem maar hoe genoeg. Geef me die trofee, mijn sport gaan ik komen en maken. Ik ook in vereniging en wat wil grap, maar ik maak je het zokie. Shadow with the shorts, even die wat dat steeds voor composie. Toen met zijn oor, hij te blopie, hij val man terug. Die mannen raak cozy, rippers doen die variations. Oh wait bro, die betas op zijn Drake shit, ne? Die betas op zijn Drake shit. Je kan horen me bro, die man het hem dik geluisterd in Drake's album. Die moet het hem dik geluisterd. Wacht, wait, ons is nog in een competition. Wacht, wait man. Ons gaan op het einde zien wat ons denken. Ons gaan op het einde zien, wacht. Man, dat is op zijn Drake shit, man bro. Geef me die trofee, mijn sport gaan ik komen en maken. Ik ook in vereniging en wat wil grap, maar ik maak je het zokie. Shadow with the shorts, even die wat dat steeds voor composie. Toen met zijn oor, hij te blopie, hij val man terug. Die mannen raak cozy, rippers doen die variations. Ik boei van Keis de Blik, zing je die grote lijkt hoe is ik nog in je coatie. Ja, put in de show, wel eens niemand. Wat zeg je maar af van Mr. Blik? Wat zeg En je ik maar maak je het zokie. Shadow with the shorts, even die wat dat steeds voor composie. Toen met zijn oor, hij te blopie, hij val man terug. Die mannen raak cozy, rippers doen die variations. Ik boei van Keis de Blik, zing je die grote lijkt hoe. Rappers doen die reactions. Die man praat, en dis wat Keista, piep wat jy sê. Keista bly hy ding sê, die rappertjies moenie die ding doen vir reactions nie. Cause reactions maak jou song groot nie. You get me? As jy manier hoe reactions jou song groot maak nie. Sit die werk in. Werk vir jou naam. Jy gaan eventually gaan jy reaction van gemaak word as die manne jou sien. Wie is die ou nou weer wat nou weer die ranks klim? Sien jy soos hy man? Cause sê die reality is, iemand wat reactions doen, jy gaan nie op iemand react wat nie vir jou gaan help. En dis die ding van, ja maar jy is nou, wat se mense nou, nee. Ek kan nie, ek weet jy. Maar reactions gaan nie jou song groter maak nie. Maak die musiek vir die liefde van die musiek. Moet nie die ding maak om 'n reaction te kry nie. That's basically die stelling. Piep by lyn, ek piep hom, okay. Komen en maken, ik ook in vereniging en wat wil grap, maar ik maak je het zokie. Shadow with the shorts, even die wat dat steeds voor composie. Toen met zijn oor, hij te blopie, hij val man terug. Die mannen raak cozy, rippers doen die variations. Ik boei van Keis de Blik, zing je die grote lijkt hoe is ik nog in je coatie. Ja, put in de show, wel als niemand op Sony. Blok op blok, hij doet niemand voor pony. Je movens als één, kom ons doen aerobics. Die mannen wat stip, mijn broer voelt zoals Kobe. Blok vir blok gaan ons bou my bro. Dis Abraham man se blok vir blok. Ons hoe noem man hy ding. Ons jag niks nie. Ons jag niks van hy nie. Niks van hy nie. Ons doen dit blok vir blok. Van die lijn af, je body gevouwen, zo slow is it down when you trying to approach me. Lady, ik smile als ik kijk naar mijn opix, mijn meisje back then. Vandaag is mijn vrolijk, mijn body is bliss, gelijk wacht laat ik gonies. Wacht in de wari wordt knaap, if you wari wordt doodjes. Die goed is phony, met leven leef ik je nog achter een phony. Weet je, kom ben ik en play in een blikje van na waar je play. Dit is jouw homie, die guys aan mij say, man. Die is mijn homies, mijn leven is... Ek sê hoe eet nog nooit in my bro. Piep julle nee. Die man het 'n out of this world flow my bro. Ek sê Benjamin, ek weet nog nie so mooi van jou freestyle my bro. Ek weet nog nie so mooi. Is real, sobrado en dodi. Vaak en ik kan breken als je wat boni. Jij kent die slogan, die spreekt bij prik. Gooi water, gooi zand. Van niet te slow, is aan die brand. Niet te slow, is aan die brand. Maar waar is uw song, die varen te lang. Lijkt gewoon niet, ik werk aan een plan. Lijkt weer naar als Bowie. Numero uno, geef me die trofee. Numero uno, ja, geef me die trofee. Hier was de trofee, hij hoort, je kan flexible. Ai, kijk hier, die moet gaan bij altijd starstruck los op een nummer. Die wat gaan aan die Bloemendal mee. En jullie weet al die bezig af vandaan. Nou moet jullie voor jullie zelf vragen. Wat gaan daar aan? Wat gaan aan die Bloemendal aan?
Hij ook die man, hè. Toe. Salut, ja. Man, nee man, wacht man. Wat denk jullie mensen? Gaan we nou voor round 1 voor YTTG gee? Of gaan we voor Ethan gee? Wat sê julle in die comments nou? Wie vat round 1? Kijk op je einde gaan ons kijken wie vat round 2 en dan geef ik ons nog een final verdict, verstaan nie? Maar julle hoef nie saam met my te stem nie. Maar wie vat round 1? Julle kan ons maar sê wie vat julle round 1. Mense, ek gee reine vir Ethan Stol. Hij is van zichzelf spreken, bro. Hij zegt, ik ga die track iedere luisteren met elkaar als we te gaan naar Benjamin YTTG Freestyle Sunday number 1 luisteren. En elkaar en hij is mijn opinie in mensen. Ik heb zo besluit. Zo het is zo, man. Ik geef voor round 1 voor Ethan Stolz. The biggest upset in boxing, my bro. Hij is zo niet, mensen. Hij is zo niet, man. Ik zet het ding nou hier van mezelf, joh. Het gaat nog eens van is, wie goed kan ik nog bij elkaar gooien. Kijk, je comment ook in die comment section. Wat zijn twee artists waar jullie ik moet bij elkaar gooien. Dan kijk ons, man. Heat voor heat, man. Verstaan je? Dus een beetje terugspringen die man als het ding is. But anyway, kijk je. Round 1 goes to Ethan. Stolz geeft die man aan het klap, man. Right, so ons gaan nu naar number 2. Number 2 voor Benjamin. Right, okay, die is number 2 van Benjamin. YTTG Ethan het vir round 1 gevat. Soos 1-0, my bro. Benji, jy beter terugkom met die ene, my guy. Zie? Beter come back, my bro. Is jou YTTG? Stara man, klang met dat dik zo. Die is paard toe, nigga. Ik geef jullie mic van zij bleef straat toe, nigga. Alles zoek mij onder, ik is klaar, boe, nigga. I be on my way to reach and say me Oké, nice. Oké. Zal zoek nou nog iemand onder. Maar dan is klaar, boe. Zal zoek op een verkeerde plek, gent. Die is paard toe, nigga. Ik geef jullie mic van zij bleef straat toe, nigga. Alles zoek mij onder, ik is klaar, boe, nigga. I be on my way to reach and say me van toe, nigga. Ze weet ik praat die bijen niet, ik maak zo, nigga. Ja. Ze weet ik praat die bijen niet, ik maak zo, nigga. I'm a superstar, ik stuur naar die maan toe, nigga. Ik zou bij gewoon wat die joker zien. Oké, hij is, I'm a superstar. Ik stuur u naar die maan toe, nigga. Nou moet ons nog denken, een superstar, ik stuur u naar die maan toe. Wat bedoel je daarmee, my bro? Je is hele groot mannen wat maar zo lyrical is. Gaan nou zeker in jullie zijn broek en kak nemen met ik die rijden vangen, nee. Mannen, ga weer wat die reactions opkomt. Jullie is vol drama, kou. Ga kijk groot mannen zijn reactions. Ga nou met de keizer toe. Moet nie meiden kijken. Kijk je, als je een groot man is. Moet nie meiden kijken en voel hem dus ik mis wat, nee. Ik is hier om met jou tevreden te stellen. Ik ga je nooit tevreden stellen. Ik ga weer een keer, bro. Anyway, kijk, ik is een superstar. Stuur naar die man toen, nigga. Hij kan ook warm is. Sterren aan die mannen. Een superstar is on top, verstaan je? Zo kan dat ook wees. Een superstar is on top. Ik stuur naar die man toen, nigga. Wat hoor als die man? Verstaan je? Hij is ouder, je. Je weet dat ik post je nog wel foto's zie. Weet je kan niet zien dat mijn muziek iets dope zie. Mijn muziek het bij van jullie hoop gegeen. Like, moet niet op, geen ik kap niet aan. Toen niet te dang, ze weer ik ga aan mijn plan. Alle draai me af, cool, maar ik een play aan die brand. Ze kan niet Wow, white band, je. kom je niet gaan spelen in de zand. Ik kom plain school. Kijk, je stop net. Kijk je. Die ding moet nu op je close cam komen. Wil waar dat ik nog eens zien. Lijkt die niet zo'n Farouk bij Jezus. Alright, like weer zo'n Farouk was, bro. Hij jacket like nine is zo'n Farouk member. Hij is een Farouk jacket, hij member. Benji, next in jouw persoon, hij is een Farouk jacket, hij. Kijk je. Rip is bannen, gaat zeggen school wordt. Troppen was je bommen, toen begonnen de oorlog. Ja, ik ochtend zien ik klompje stupid goed op Facebook. Stuur die man een cake toe, willen allemaal mogen door wordt. Voor en toe, hoe ik het met allemaal wel gestoord wordt. Zijn on een label, wel zijn je altijd beroofd wordt. Alles independent, daar is jullie goed die gekocht. Pivara man zegt, jullie zijn onder een label, wil ze aan geroepen worden. Hij is want independent, die dat krijgt al zijn zaken naar hemzelf te verstaan. Dat is wat hij man zegt. Hij wil gesigned worden, toen je wil geberoepen worden. Basically zeg je, je gesigned wordt, je geberoepen. Maar die mannen poel namens die buiten kan, my bro. Maar van wie praat die man, my bro?
Praat die man van Luda hiermee, bro. Benji praat jy van Luda hiermee, bro. Ek weet nie. Sê julle van my, praat die man van Luda hiermee, bro. Op Facebook, stuur die man 'n cake toe hulle allemaal moet gedoe word. Vorentoe, hoe lekker met allemaal wil gestoord word. Zijn on 'n label wil sy en jy altyd beroof word. Alles independent, dis hoe die goed die gekookt word. Baie van die rappers in die game is allemaal groot word. Julle weet ek maak die jokes sien. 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 Je beste rapper is ek. Die man is streef is je beste battle wie dis ek. Die man sê julle is 'n beste rapper. Se beste rapper as ek. Die man is streef nog heeltyd wie die beste is. Maar dis ek. En hy was gehoor. Hy lyn gehoor. Hy loop in die rond met hy bar. Julle is 'n beste rapper is ek. Vra wie is die beste en is ek. Ek hou 2 keer sê ek is die beste. Maar wil dit imprint in julle se kop in my. Ek is die beste van rap. Hy sê hy is die beste van rap, né? En nou compare hom met 'n Ethan Stalls. So ek voel hy's 'n great. As jy wil iemand vat in die rap en dit hoef nie te gaan op groot naam en wie polymeester naam, dit gaan op die skill. Voel ek Ethan Stalls gee die man gaan jou ran gee vir jou money my dog. Dis een van hy things. Jy kan nie hy die nie. Julle weet ek maak die jokes sien. Julle weet ek maak die jokes sien. Je beste rapper is Nee man, die vat die ook man is check streef is je beste battle wie dis ek. Ek is die beste van rappers binne my plek en die man het zijn soos jy weet dat like wees met zij doen de bente allemaal wie zij zijn te rappen ze maak die muziek die is real life die is die movies Benji move alleen met die mochi me ken die groepjes dus ben stupid en Benji ik kan niet zoveel allemaal zo Wait me bro, weet julle wat ook net hierdie kak praat op Benji bro. Weet jy, die moet daar right a wave of jy wave 'n beat my broer dame bro. Ek sê Benji my bro. Moet praat met jou my bro. Sy gryp elke pocket op by beat dog. Sonder dat jy mis my bro. Ek dink ek moet my julle rappers so persoonlik praat met die kem. Ja, audience, die kem is nie bedoel vir julle nie. Skiep verby die kem. Die praat ek persoonlik met die rappers. Ja, I'm gonna do that from now on. Dat is wat ek gaan doen. Zijn ik zoek big, get the family. Always on the grind, stand in weg, kan niet settelen. Ik kan maar zeggen, als je beste is, je ik niet. Honestly is hier niet te klommen, repetities, ijs. Allemaal zoek je zijn, ik zoek big, get the family. Always on the grind, stand in weg, kan niet settelen. Ik kan maar zeggen, als je beste is, je ik niet. Zijn white DG, kom eens. Zijn white DG. Julle weet ek maak die jokes sien. Julle weet. Stoor my boeta. Julle weet ek maak die jokes sien. Julle weet ek maak die jokes sien. Julle weet ek maak die jokes sien. Ek raai toe mense hier man. Ek weet nie. Kyk jammer vir die quality mense. Wat doen ek my bro? Ja, ek sien mos nou. But anyway, kyk hier, hy was YTTG. Dit is by round 2. Right, so hy was YTTG. Maar nou, het was 'n part 2 van Ethan Stalls. Ethan het round 1 gevat. So kan my see what round 2 brings us my mense. Hulle het al reeds Benjamin se entry vir round 2 geluister. Hy was eigenlijk gewees, hou daai in gedagte. Daai man het die bar geklim op baie netjie. Hy het geflow op baie ding my bro. En hy het gepraat op baie ding, verstaan nie? So, kyk hier man. Kom ons gaan in by round 2 van Ethan Stalls man. Let's get it. Salute ja. Yo. Ek sê wie waar jy hoor wie's rap god. Sê my we gaan aan saam in die rap dog. Anu many get talk, keep talk. We ain't into it dog. Ek moes die man gecompared met die man nie man bro. I shouldn't have done this bro. Nou bro, Bloemendag kom met 'n different vibe van die kant af man bro. Ethan, nee man, my bro man, relax kazi. Ek het my nog nie gemeen om te sê, jy moet die goede doen wat jy ek sê. Salute ja. Yo. Ek sê wie waar jy hoor wie's rap god. Sê my we gaan aan saam in die rap dog. Anu many get talk, keep talk. We ain't into it dog. Kom ons Hoor,
luister man, ek waar nie van die rap god die man. Sy wil aanhou met die kep talk. Nee, ons speel nie met die nie man. Asof die man, ek weet nie met wie praat die man nie my bro. Maar Benjamin hoor jy mas daai man sê jou beste rapper is ek. Nou hoor sê die man vir die man, mis nou nie letterlik nie. Maar hoor wat sê die man vir die man. Jy wie worry oor die rap god. So jy claim ons nou dis die rap god. Die man weet jy so met waar nie van hy nie man. Kom ons Kanan saam in die rap dog, ano men die get dog, kip dog, we ain't into it dog. Kom ons zijn die boodskap, gooi je paar bakstenen in die jet dog. De drum van de ken nog, pak broers vastgevangen in die krip dog. Die in doen uit die je opkrijgen, scoort en vouw zijn kop op zijn laptop. Hij staat dat is een harde versie. Gevangen in die krip dog. Die in doen uit die je opkrijgen, scoort en vouw zijn kop op zijn laptop. Hij staat achter zijn broers en zijn backdrop. Die in loop rond met Hier moet ek met jou persoonlik praat, my bro. Wat dink jy aan die lyne, my bro? Staan agter sy broers soos 'n backdrop. Ha? Ek sê audience van my. Hoor julle daai? Hoe kan 'n man aan so iets dink? Ek staan agter sy broers soos 'n backdrop, my bro. Die mannen dink aan anderlijke goed. Je scoort en vouw zijn kop op zijn laptop. Hij staat achter zijn broers en zijn backdrop. Die in loop rond met die ding binnen een lang zwart code. Lijkt zoals blij zijn naam is Exo. Die ander onderwijs, ja, ik je schooling, hij is een blackboard. Die ander in de breker met die stok van als hij schiet dan val die mannen zoals die blackball. Dus waarom elke keer als ik een track drop, wil ik een colored light die wat klap op is te mailen en zijn track stop. Ik zat zie is net liefde wat ik get bos. Want als ik naar mijn hoed kijk, als ik naar die youth kijk, die toekijs is was het Baby Shark, wat nou ze doe omdat die man een bloed rijdt. Oh, hij is warm. Die toekijs, basically die kinders wat in die 2000s gebore het, is lang al nie meer Baby Sharkie. Is nou gunskote my bro. Die youth, the mindset is heel fucked up nou my bro. Is nog as waar wat die man sê my bro. Come to think of it my bro. Sy sien nie weer kinders wat in die straat en net speel die man, soos back then man. En die type musiek, hy daar is die type musiek wat die kinders saam gesing het my bro. Is Dragon Ball Z goed en Teletubbies goed en uitlas dinge bro. Nou is dit is nou lelike verse my bro. Verse wat uit die community kom, wat saam gesing word van die Baby Shark era kinders my bro. Wat crazy is dog. Shit, Ethan. En sy trekstop, ek zat sy is net liefde wat ek het bos. Want as ek na my hoed kyk, as ek na die youth kyk, die toekijs is was het Baby Shark, wat nou ze doe, omdat die man een bloed rijdt. Eerste sien gedrukt, sy oor was toe, hy moes kyk. Didn't even shoot it straight, innocent bystander, God hit somebody took a straight. Ja, hy was stupid, nou gaan my poes af vir jou soek en kry. Claim is real to the core, waar jy geen tel, jy so computer sy. Die straat waar jy jou versoekings krijg, of hier is... Maar bro, hier so baie harde lyne wat oor my kop 10 is my bro. Die man, ja, Ethan my bro. Sy sê het my op vir veilig. Ons is reeds in 'n battle met manne wat voel, ons kan nie react nie. Nou maak jy my nog confused met die lyrics wat jy skop my boeta. Nee man. Ek sê, wag my bro. Druk sy oor was toe, hy moes kyk. Didn't even shoot it straight. Innocent bystander, God hit somebody took a straight. Ja, hy was stupid bro. Oos toe skiet hy het hom hier straight geskiet hy my bro. Floppe innocent bystander. Gaan my poes af vir jou soek en kry. Claim is real to the core, waar jy geen tel, jy so computer sy. Oh, nou sien ek. Claim jy is real, maar jy gee intel. Jy's 'n computer, hy's clever daai bro. Ek sê manne wat sê man kan nie react nie. Wat sê hulle nou ah? Hulle gaan nou my niks weer sê nie. Claim my bro, Ethan ek het hy ne. Gevang, jy het hom na arms gegooi. Dis hy. Ek het hom gevang het. Hy's hard hy actually. Claim jy's real. Jy claim jy's real, maar jy gee intel, jy's 'n computer Jy's 'n i5, in fact jy's 'n i7 man. Dis i7 my bro. Dis die eerste van die eerstes. Shoot it straight, innocent bystander, God hit somebody took a straight. Ja, hy was stupid, nou gaan my poes af vir jou soek en kry. Claim is real to the core, waar jy geen tel, jy so computer sy. Die straat is waar jy jou versoekings kry. Of hier is fishy business, but you took the bait. En daar word by die toegesluit. Volgens soek en vraag, soos ek verstaan, dis sy moeder reis. Staan ook in die hoofd, terwyl sy moeder kyk. Seer gemaakt, nog steeds was sy daarna tydens besoekingstyd. Los die 4 hoeke, kom uit die hoekie uit. Ek is geen jeld, ek bid na die vader.
GOD gaan my help. Is dit die way ons moet lewe Susie, kyk vra my jouself. Okay, net 'n conversation raak ons slaaf van al die grievances. Ek kom bid vir peace omdat ons family in pieces is. Meer funerals is waar daar preachers is. Some guys word net gedra wanneer sy gesig voor op 'n t-shirt. Bra, daai is hard, daai bra. Of as hy is hard, is hard en is set, my bro. As meer preachers. Ek meen as meer funerals as er 'n preacher is. Weet net dat die hier so vir 'n rede is. Hier so vir 'n reason is. And next time as jy step, I moet net get towards your freedom is. Because there's more to live for. Die grootste achievement kan nie wel wees omdat die ook 'n 4x3 ook is. Unless jou regte naam Kurt Lee ook is. Bro, wat 'n lyn is daai man, bro. Julle lag my seker nou lekker uit, né? Ek gaan nie eens probeer hy lyn vang nie. Julle gaan my nou uitlag. Waar nie. Time as jy step, I moet net get towards your freedom is. Because there's more to live for. Die grootste achievement kan nie wel wees omdat die ook 'n 4x3 ook is. Jou grootste achievement kan nie wees dat jy ook 'n 4x3 ook is. 4x3, 'n 12. Unless jou regte naam Kurt Lee ook is. Unless jou regte naam Kurt Lee ook is. Here mense. Wag hou. Rapper van humans door by sien wat vir die people is. 'n Rapper van humans. Ek gee hy bar. Ek moet net gou wag, kom ek loop doen gou my due diligence. Die mal manier. Jy moet lieg, ek gaan dit kry. Hier ek dink met nou jong, wag hou. Say right though. Dit is definitief iets te doen met. Dit volgens om die man. Kijk, dit het definitief iets te doen met die 12 man. Dit het definitief iets te doen met die man. Wat is die man zijn rechte naam? Kurt Lee. Hij is Kurt Lee, ne? Je gaat me niet droom praten, eigenlijk. Vaag, man. Dat die ook 'n 4x3 ook is. Unless jou regte naam Kurt Lee ook is. Kurt Lee, my man. Nee. Ik is confused, my man. Zeg maar van mij sê. De achievement kan nie wel wees omdat die ook 'n 4x3 ook is. Unless jou regte naam Kurt Lee ook is. 'n Rapper van humans door by sien wat vir die people is. En hy is ook weten is. Ik voel een man praat van die 12 man. Een man praat van die 12 man. Slaaf dat zo. Een man praat van. Als een man van 4-3 ook is, dan praat hij niet. Een man praat van die 12 man, bro. Ik voel die 12e naam als Kurt Lee, man, bro. Jongen, waar is het verkeerd tussen mij, bro? Op die stadium waar ik mening is het verkeerd tussen mij, bro. At least weet ik die naam beruk. Get towards your freedom is because there's more to live for. Je grootste achievement kan nie wel wees omdat die ook 'n 4x3 ook is. Unless jou regte naam Kurt Lee ook is. 'n Rapper van humans door by sien wat vir die people is. En hy is ook weten is. Ek wil net my mense oplig. Ek wil 'n beacon is. Brick by brick. Glo my, jy ken nie die betekenis is brick. Bro, hij is klapbaar. Ik wil mijn mensen net oplig. Soos 'n beacon, my bro. Verstaan nie? Dat is een crazy lijn, hè. So oplig, ek wil 'n beacon is. Brick by brick. Glo my, jy ken nie die betekenis is brick by brick. Soos wanneer jy steen langs aan 'n steen moet sit is brick by brick. Jy meer ons sê, ken nie wat is die betekenis van brick by brick. As jy 'n steen ook langs 'n steen ook sit, jy bou my bro. En nog 'n steenboek en hy steen ook sit is brick by brick. En ons gaan op wie teen dit is brick by brick. Salute ja. Salute ja. Wait me mensen, hij was die challenge geweest. Yes. Ja, die man het me in een wild ride gezet, mijn bro. Ik moet nou baars doen, ik nou aantangelen. Maar ik voel het goed gedaan, man. Ik voel dat is spannen wat ik gevangen, dat is spannen wat definitief voor mijn kop gegaan is. Maar dat zei niet, ik is een kagerie-actor. Ik stem me niet samen. Dat zei niet dat die. But anyway, man, kijk je man, mensen. Leg nou iemand wat perfect geëerd hier, bro. Hij die man. Wat? Kijk hier, round 2 mensen. Jullie gaan straight eten toe, mijn bro. Ik zeg Benji, moet even mij naraken, mijn bro. Moet even mij naraken. Maar hij is verdict 2-0, mijn bro. Ja, zeg jullie van mij in die comments. Hij is hier, hij is hard geëerd, hij. Tenzij je ziet punten. Wacht.
as ons dit gaan noem 'n freestyle challenge noem, as ons gaan 'n freestyle challenge noem, dan wil ek weet dat Ethan die ding gefreestyle uit die kop het. Wie van Benji en Ethan het die goed actually genuine wie se kop uit gefreestyle? As ek aan hy informasie gedink het, as ek aan hy informasie gehet het, ek gaan die scorecards definitief gechange het. Cause why ons met 'n freestyle challenge, verstaan jy? But as ons dit gaan vat van song tot song, as hier perfect geëter hier aan die gang hier, so my mense wat dis was erop Brien Reeks. Nou, en julle weet mos al reeds my mense, al wat julle hoef te doen is om 'n comment te los. En dan sê julle vir my, wie vat die challenge vir julle my mense. So if you're new, make sure to subscribe, leave a like, and turn on your post notifications, and also tell me if you guys like this type of videos. Versus my baro. Sê vir my, vir wie wil julle hê moet ek die mekaar gooi? Ons gaan hit op hier. Verstaan jy? And then I'll tweet for y'all. So I'm out, Rob Brien Reeks. I'm ready to fucking be in this scary man. So we out here. Boom. Yo, hy is nog eens 'n dope challenge aan. Jy moet nie gooi.